Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babai. Dintang ya king anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka, ing Ginu atyu keka, at pepanwanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria, uli na niting amanung sinabi na ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait meng metung a anak a lalaki at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya at mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawan neng ari ning Ginung Dios antimo i David a pipumpunan na. Ya ing maging ari da ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilan man." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, kabang aku dalaga ku?" Pekibat na ning anghel, "Datang ya keka ing Banal a Espiritu, at ing upaya na ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawen me i Elisabet a kamag-anak mu. Sasabian da ring tau king e ne manganak, dapot ngeni, kanam na na, agyamang matua ne. Uling alang bage e na apapalyarian ning Dios." "Ali pa naku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." At likwan ne ning anghel. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atyu tana pu king tauling aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi, inya palakpakan yu pu ring balang metung at ing Apung Ginu. Sasadya na katamu ban tanggapan ya. Pakiarapan ye mu pu ing kasiping yu, lawen ye ing kasiping yu, pakisabi kaya, "Pasku na." Lawen ye, pakalawe ye, buri ku pakalawe ye, ing tauling simbang bengi ya ing kasiping yu. "Pasku na." Ot matsura ka pa. Okay, palitan tayo, palitan tayo. Medyo matsura ya, matsura ya. O, lawen ye, lawen ye. Ini sigurado ku, tutu ini. Pakilawe ing kasiping yu. "Pasku na, mandilu na ka." Sa mayaldo, pero balamu pu, e makanita, e kasing dimla na pu ning dating Pasku, ne? Balamu, e na pu kasing dimla ning dating simbang bengi. Patse pu makanining panaun, sisipu na ku ngeni, balamu, e ku pu mengarimla. Nya, megbagbayu pu siguru ing panaun. Kumusta kayu pu? Tauli ne pung aldo ini, at potang bengi salubungan ta ne ing panyatang ning Ginu tamung Jesucristo. And I cannot not deliver this homily on this last day of Simbang Gabi. Mesane ku pu kanita inyang anak ku. Pasensya na pu, malagad ku mu gawan ini uling tatakut ku pu keni pota bisa na ku mabaldug keni. Balu ne katapang ya pung Jason ampo ya pung Rao tatalakad keni. Anya pung anak ku malati, misane ku pu kanita, balang datang ya apu ku ibat king marangle, potang gatpanapun, talakad ya ketang pasbul, ing kanakung apu, i Tatay Bek, mangubie, God bless his soul, nung akakit na ku man kanini. Ing apu ku, talakad ya king pasbul, kadatang na ibat king marangle, metung yang ortelano, kagad ya pung duku makanyan, "Goyong! Goyong!" ngana makanyan, "Goyong! Uman mu na ku," ngana kanita, "Uman mu ku," ngana, "Uman mu ku," ngana. Pauman ke kanita, saka na ku pangaulan, saka mangatusuk kanita ketang balbas na. Ari, agaganaka ku ita, anyang yaku na mismu ing, anyang atin kung pangunakan, ini i Gab, ing bunsu kung pangunakan, medyo mataba ya, baby ya pa kanita, nya pung seminarista ku, anak ne ning pangane ming kapatad. Balang tumulid ku keng pasbul, Balang kaybat ku, kadatang ku seminaryo, tumulid ku ketang pasbul da. Ita wari ning gawan ku, sabi ku, "Gab!" Nga makanyan. Nanu pu nganyaran ku, "Gab"? Nanu nganyaran ku? "Kiss." Nga da makanyan, "Gab! Kiss." Nga ku makanyan. Tapos, i Gab kanita, ibie ne itang pekamalutung, itang pekamanyaman, itang mamaltuk a uma. Okay mu, nung uman mu ing kasiping mu? Ay, ali mi. Pot, nung asawa mi mu, okay pu, ali mi. Bie ne kanita ing pekamalutung, itang pekamanyaman, itang pekamamaltuk a kiss. At kaybat nang gewa ita, i Gab, baby ya pa. Ngeni damulag ne pu i Gab, ngening pari na ku, damulag ne. Potang gawa na ita, magtaka ku, potang kayari na kung uman Gab. Potang paulit ku, e ne bisa. Salikut ne king kwartu na, magsusuluk ya mas kinokarin kanita. Apansinan ku i Gab, siguru para kaya, okay na itang metung mu. Kayari na nita, mako ne. Itang balu nang apasaya na ka, kaybat sula pu ne, at mako ne. Maybe one sweet, genuine kiss is enough for Gab. And he knows that he had already given his part and his message. King ikit ku pu, balamu yata kaugali ne ning metung a karakter ning Pasku, ining i Gabriel a kakung pangunakan. Metung a karakter a maralas. Balamu e taman papansinan, lagi lang atsu ken, dekorasyun la, parehas la pangimut Gab, kaybat dang memye mayap a balita, mawala na la, at e mu na akit king eksena. Dekorasyun, pansinan tamu, ing pekatauling linya na ning ebanghelyo, ngeni pung aldo ngeni, adua neng beses mebasa ini at dimdam tamu, e ku pu balu nung apansinan yu. Nganang Maria kening tauling linya na, "Alipan ku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sa kanaku, antimo ing sinabi mu." At nganang misundu ning ebanghelyo, "At likwan ne ning anghel." At likwan ne ning anghel. At dakal pa pung ikit tamung karakter kaniting kilub na ning simbang bengi, ing ating pangimut da ring anghel. Inya pung kapat a aldo i Zacarias, kaybat na kanung sinuyu king templo, minuli ya king bale da. I Maria mu naman inyang dinalu ya keng Elizabeth, at kaybat ning atlung bulan, inantabayanan ning kayang pisan, minuli ya king karelang bale. Come and gone. Parang siya na matapos kang pinasaya, biglang iniwan ka na. Boom. They just prepare the way. Sesentru da ing Apung Ginu, at ing kayapan ning Apung Ginu. Ala lang aliwang agenda nung imo ing pagawa ning Apung Ginu. Makanyan la dapat ding anghel. Atin lang pakpak, pero e da gamitan ban mitas la. Ing pakpak da simbulu la a malaya la ban samban da ing Apung Ginu at gawan ing pagawa da ning Apung Ginu. Makanyan la pin siguru ding anghel, kayari rang ginawang mayap, they will exit the scene and they will not flaunt their goodness. At uli da reting anghel a reni, potang dinatang la king bie mu, magdala lang mayap a balita, at kalako da, nanung masanting, ikit mu ing mayap atyu keka. Because the goodness of angels is that they enable us to see our own goodness. Ausan taya yang markang anghel. Pakisabi naman po, markang anghel. Lawen me po ing kasiping yu, pota susula po ne kayabe da ring anghel. Kanita po, deni pung kekatamu pung kaluguran a EMDC. Okay kayu? Mabie kayu pa ken? Okay kayu? Magtas na ko mung gamat nung okay kayu ken. Pane lang okay dening EMDC e. Kanita po, ating meusung inuman alak, tang malino. Minsan mabilug ya boti, minsan apat ya suluk itang boti. Ating aus, ditak mung ditak kening alak a ini, ay, Ginu ku, lasing ka. Balu ye pu ing tatak na nita? Nanu ing aus pu karin? Nanu ya, nanu ya? Nanu ya po? Markang? Markang demonyo. Balu ye pu itang markang demonyo? Ita pung ating larawan nang Satanas. Ampo i anghel, ketang arap, gin bilug, kuatro kantos. Diyos ko, kasaman de reng asawa yan. Balu ye, akakit ye pu itang tatak king arap? Akakit ye pu itang tatak king arap, ne? Nanu pu ing tatak king arap na ning gin bilug? Nanu pu ita? Ning makakabit? I San Miguel, ampo pa itang kasiping mu, lawen me. Tangkilalam nang San Miguel. Itang larawan nang San Miguel, ngana pu, ne? Tatalan yang, nang tatalan na? Tatalan yang espada, ne? Makapakanyan ya i San Miguel. Itang kasiping mu, atyu ketang lalam. Makapakanyan ya pu, ne? Makapakanyan ya, ne? Makapakanyan ya itang demonyu atyu ketang lalam. Ing sakit kanu, potang migumpisa mu neng tinwag ing boti. Potang migumpisa mu neng ininum ing markang demonyu, masambut ne ing anghel. Atyu lalam ing anghel. Ing demonyu yang manyambut. Inya nung e ka kanu bisang masambut ya ing anghel, nang gawan mu? Kang Boy Baklid, nang gawan mu? Straw ing gamitan mu, ba ne miragsa ing anghel. Okay? Ditak mu kaniting alak, lasing ka. Apung buri kung sabian, dakal tau, lalasing la king karelang kayapan. Ing taung malasing, balu yu yan, tumerak ya king dalan. Gulisak ya king dalan. Pangalandakan ne ing kayang gagawan, pangalandakan ne ing kayang kayapan. Agyang pang e na balu ya ing kasisiran. Yan ing gagawan ning taung lalasing king sarili nang kayapan. At tatandanan ye pu ing kwentu nang mismu, ing kwentu nang Satanas, inya siguru markang demonyu ya ita. Ing kwentu nang Lucifer, metung yang anghel a mayap a mayap. Pekamatas ya pa yata karing anghel. Pero agpang king kwentu, sinilbian na aliwa ing Apung Ginu. Mesilo ya king sarili nang kayapan at kabanalan, sinilbian ne ing sarili na. That's why we call him now a fallen angel. Menakbag ya king tuksu a silbian at samban ing sarili na. Ausan taya yang markang demonyu. Markang e anghel. Anya pu misan, mas aintindian ku ini inyang atin pung politiku kene. E ko pu papagtas gamat naman, e ko pu migaganaka. Anya misan, I saw three faces of politicians in our Philippine society. Anya misan pu king mabalakat, siguru deng aliwa abalitan ye pu ini. Mekadiskarte pu king kayang pamangampanya kanita. E ali mu abias ing pemie na, e mu relief goods, e mu tarpaulin, e mu pamepe. Balu yu pu nang pemie na nining politiku ngeni king mabalakat kanita? Ing pemie na, panty ing pemie na. Pemie na kareng tau, e mu kabud panty. At ketang panty, ating makatatak. Makatatak ya ing lupa na. Ginu ku, makatakut pu. Kalbu ya pa mu, makasentru ya ketang panty. Kalbu ya itang politiku. Pota kanung susulud de itang pemie na nga ita, balamu ating lulwal ketang panty da. Mabilug ya pa mu buntuk itang lulwal ketang panty da. Sabi ku makanyan king sarili ku, e ne man marok ing gewa na. Ing aus karin, madiskarte ya. Madiskarte ing politiku ngeni. Bibida ne ing sarili na, ban akua no boto reng aliwang tau. At ikit ku naman kadua, anya mig-serve ku keta metung parokya, ating problema king seguridad ketang komunidad a ita. Pepasaup la reng tau king pari, ban pakisabian ining politiku. Kaybat da nga solusyunan, mengabit lang barangay tanod, mengabit lang police station ketang arap ning pisamban, uling dakal kanu problema at kapapalyarian karin. Sabi na ning pari, "Mayor," nganang makanyan, "dakal pung salamat king saup yung binye," nganang makanyan. "Masaya la pu ring tau king pakibat yu king inaing da," nganang makanyan. Sabi na nining politiku ngeni, "Ay, Among," nganang makanyan, "basta atyu ku," nganang makanyan, "maus kayu mu kanaku, datang ku," nganang makanyan. "Pakisabi pu kareng tau," nganang makanyan, "e la migaganaka, atyu ku keni, kabang atyu ku keni, pakibatan ku ing pamangailangan da." And I thought it was good enough. Madiskarte ing minuna, maganaka ining kadua. Pero inyang dimdam ke ning katlung politiku, a pesalamatan na nining pari, uli na ning problema king basura, at migresponde ya. Ing sabi namu nining politiku, "Among, obra ku pu ita. E yu ku pu kailangan pasalamatan, e yu ku pu kailangan banggitan." Sabi na makanyan. And I thought that was not just good enough. That was angelic. It was otherworldly. E makayatu. At e na buring mapapansin keni king yatu. Ita yata ing ausan tamung markang anghel. Inya pung milabasan, kanita kanakung pigugunaman nung nanu ya ing katutuan da ring anghel. O ating pisamban tuturu na katamu, a tutu la ring anghel, a tutung ating anghel. Angga pa maralas, e tamu apapansinan at panamdaman. Kabang kakung pangadyan, I chance upon these words of Lynn Woodard, which I adapted to our own language, kareng mapilan a dake na nining kayang sinulat. Ngana nini a pemagatan kung Christmas, Your Christmas Angel. And I quote, "Angels come in all ages and skin color, all shapes and sizes. Itang matuang menyapin king gulut mu, inyang anak kang malati, kalupa na nitang teacher a terror, pero maganaka ya pala kalual eskwela. Kalupa nitang estudyante mung makulit, o kaya itang masintu-sintu king dalan. Tanda me pa itang driver a menatad kekang makatiman, papunta king kekang pupuntalan. Angels don't take life too seriously. They always travel light. Inya pin ding anghel, susulapo la. O itang anak a migpakit keka king sintingan da ring mangalating bage. Angels don't leave their addresses behind, and they never ask anything in return. Kalupa na nitang siping mung bale me mie ulam. Itang makwaltang taung migpakit alang imposible, basta't magtiwala ka king sarili mu. Itang taung e mu man kakilala, pero tiru ding dalan keka. Itang kaluguran e mu man asahan, pero ika pang kayang sinopan king pekamabayat mung delanan. Ding aliwang anghel, ilang menuki keka ban simba at mangadi ngeni keni. Itang asawa mung maluat mu nang pibabatan at mibabata keka. Itang anak mung masipag pa keka, anghel la pala. Sabi ku pin, angels come and then they go. Inya ding aliwang anghel ning bie tamu, ala na lu ngeni keni. Kayari dang dinapat mayap, meko na la. At pauli da, ikit mu ing bie mayap, ing Dios mayap ya, at ika mayap ka. Masakit lang akit ding anghel nung makasara ka mata. But if you choose to see angels, just open your eyes. You will see angels everywhere around you. So open your eyes and see the countless angels that God is sending you for you to be blessed. And perhaps you yourself are an angel this Christmas. Pasalamatan tala ring anghel a reni, detang atyu pa, detang ala na, uli da, ining Pasku ngeni, ating pisamut a saya at lungkut. Pero pasalamat tamu. At siyempre, e ke pu palipasan ing abak a ini, e da ko pagkanta, kalupa niyang misan a bengi. Okay mu pung sabi kayu, at ganakan tala rening meging anghel king bie tamu, lalung-lalu na ngening Pasku. Siguradu ku pu balu ye ing kanta ngeni. Tukyan taya pu, ha? Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hingad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. E tane pu susundu. Tinang mabubungsul pu, e la milas Pasko. Ding anghel tune lang mayap. Uling gagawan da mu ing buri nang pagawa ning Apung Ginu karela. Alang agenda, alang kapalit, kaybat sulapo na la. Angels are true, maniwala kayu. Nung makananung tutu ing kayapan, tutu ing pag-asa, tutu ing lugud, maniwala kang ating anghel. At siguru, ing kasiping mu, lawen mu, nanu ing itsura. Lawen ye mu ing kasiping yu? Isa bang anghel nahulug ng langit? Nauna nga lang ang mukha? Kutang, ngening Pasku, nanung marka ing daralan mu? Markang o markang? Isadya tala king katahimikan deng sarili tamu king pangabait ning Ginu. Maging anghel a magdala king mayap a balita ning keyang panyatang. Amen.